Ystyr ennill cymhwyster gan amlaf yw sefyll arholiadau. Defnyddir arholiadau I fesur gwybodaeth a dealltwriaeth myfyriwr o'r pwnc a astudiwyd. Mae CBAC yn gosod arholiadau dros 500 o gymhwysterau gan gynnwys tygau, safon uwch a mathau eraill o gymhwysterau academaidd a galwedigaethol. Mae hyn yn golygu ei bod ni bob blwyddyn yn marcio dros 2.7 miliwn o arholiadau ac yn dyfarnu bron I 900,000 o gymhwysterau. Ond sut ydym ni'n gwneud hynny?